Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 25 tarík, 3 mac, 2025. Aijja házir óilam onorar muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor hoiyúm de onoráre, Bangladecór mazé añárar amir Háfez Ataullah sábore gereftar goijjé de híanor mazé añárar amiror sáza hoddúr óibo, ar kiyólla, hon fúammalla, hondilla gorí sáza aibó de, añárar amir sábor, Abu Ammar sábor hosúri hoddúr de hían uggúa Bangladecór midiyattú hoói aiccé, onorar muúntu tulí dóriyoum. Ar Arkanor mazé abar óde Mog loiyóre militeri loi larár bahana lagaiyóre añárar Ruáinga ókkolóre théli théli niyala de Arkanottú iín óite. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ekkán fous liki aiccé, giyé de háilla, yíanor mazé ki hoiyé de yían kula hal mili iín onorar muúntu hoiyúm buli acá gorír. Aijja onoráre hóbor hoibar agottún dhákottu ekkán aññí uggúa háfez fúar fotó diyé de dehón né. E fúa Bangladecór kemóttun iyóntun 13 din age háñzi giyé goi. Tóile fúa óilde Bormar zenná Mongdur uttore Boli Bazar asé, Boli Bazaror fúa. Fúa ibár nam óilde Soud, maincé Soidul Islam hoilé yó siné, bafor nam óilde Mistor Hefazot. E fúa háñzi giyé goi de kem 9, bolok C18-or. Tóile fúar kontrol lombor ó, fúare zodi ke ze honíkiye lot faiyé de óile, zennúa fotór ottú lombor diyé, e lombor iyór mazé kontrol gorí gorí, baf loiyóre zugazug gorí gorí onora fúare gosá di faribá. Hás gorí añár torfóttu yó onora beggúnoré Bangladecór kemór mazé zedún añár Ruáinga zati ókkol asó, onoráre añár torfóttu aros goríyum de, e fúare ze honíkiye zodi ke héndilla muúntu lot faiyé de óile, fúare dóri loiyóre bafor hañsé foijjonto lizai diba buli acá gorír. Hás gorí yó uggúar bafma bicí ocántir mazé asé, bicí bála maincór fúa de héndilla yó zana giyé. Acá gorír de onora yíanoré buzí faijjó. Ehón onoráre Ruáingar halotor babote hoiyúm héen hoilé, añárar Háfez Ataullah sábore, Abu Ammar Jonunire Bangladecór mazé gereftar goijjé de híanor mazé Bangladecór midiya ókkolottún ki hoór? Añárar Abu Ammar sábor hosúri ki? Ar añárar Abu Ammar sábor hosúri hísabe sáza hondilla aibó de, endilla kessú hóbor Bangladecór midiya ókkolottún hoói aiyér. Eçé foóila cúrur mazé hoitó saádde, ek lombor paáçar mazé hotá onoráre buzái diya foribó hoilé, Ataullar hosúri ki? Ataullare dóijje de hosúri óilde honó fas-kus sára, honó kessú sára címa koros goijjé gorí saádde. Ek kada hosúri Ataullah sábor asé. Yíanor mazé sáza hondilla aiyé tuáñra di faribá. Aró baade eçé ar gorí no faribá de tuáñra Ataullah sábore gereftar goijjé de thaim híbar mazé añára hátiyar no dekí. Thiañ táke táke uggúa maincóttun kessú thiañ tákok yían obóido noó. Tóile Ataullare dóredde thaimor mazé híya gottú átiyar nái, kessú nái, kanunor hélaf kessú jinís nái. Tóile tuáñra héndilla elzam kiyá lagór? Tóile Ataullah hoóde íba Arkanor uggúa muttí zuddár manúic, mani uggúa azadi tuadde uggúa freedom fighteror lidar. Tóile tuáñra hítara zonogon hom hísabe, hítarar powerful noó hísabe tuáñra hétarare terrorist banai faribá néki? Bilkúl óit no fare. Iín aññí hoódde hotá noó, murubbi íbaye hoódde hotá. Tóile Arkan Armyre kiyá soó? Arkan Armye goillé muttí zuddo kiyólla hoó tuáñra? Kiyá tará powerful de tálla, tará goillé moto ki hoibá? Muttí zuddo hoibá. Tuáñra Bangladecór loi border gorér ítara, Indiyar loi gorér, Cainar loi gorér, zaga bor zaga loi tará, Raciyar loi gorér, tará boiyóre hotábattára hoi fare kiyá? Tará powerful de tálla, tarár commander ókkol, tarár leader ókkol zaiyóre duniyai dece dece zai boitók gorí hotá hoi farer. Aijja itará zonogon hom de hétalla, etará manúic hom de, itará powerful noó de hétalla, taráre terrorist bananná thík noó. Murubbi íbaye hoitó saádde. Beci cúndor hotá. Ar ekkán hotá forotti aiyóre hoódde, ar Bangladecór kemor mazé Ruáingga ókkolóre madhal goijjé buli hoiyóre tuáñra zennín elzam Abu Ammar Ataullar uore lagór, iínor sábut cóño faa foribó. Yáni añárar hotár mazé zodi ki hotá hoitó saádde óile Ataullaye goijjé de yían sábut ówa foribó. VDP cóño honó ekkán elzam lagibó. Zodi ki tuáñra elzam Bangladecór mazé kúni goijjé, boóut dhoilla boóut dhoilla mamala ókkol soli giyé de, kemon mazé hín zodi ki Ataullar uore doódde óile, Tuáñrattú éilla ezzabi lagibó Ataullar uore cáñza híyan aite. Tuáñra ehón thaimor mazé Ataullaré gereftar goijjó de thaim ibár mazé cáñza aiyé de ekkán, zennán niki obóido bafe címa koros goijjé héen goiyóre. Honó pasport sára, honó giya sára címa koros goijjé héen goiyóre tuáñra cáñza híyan aibó de, héen goiyóre hotá héddur ma fúrai di. Tóile báiyain, yá aññí onoráre hoiyúm de, yían dhoóñr mamela noó. Obóido bafe címa koros gorá Ruáingga zati iín héen goillé yían dhoóñr noó. Añára Ruáingga zibon bór añára obóido. Ze decót zaiba zo, Malaysia zouk, Saudi Arab zouk, China zouk, India zouk, ze honó zagat giyó héen goillé añára zate ma pasport loi no fari hísabe añára obóido bafe añárattú zaa foré. Eén óile añárar Abu Ammar sábore, incáalla, añár murubbi ókkol, añár bái boináin beggúne dua goró. Honó hosúri lagai no faribó. Obóido bafe címa koros goijjé, héen hoi faribó. Ar oinno gún dhoóilla bodhoóilla añárar Ruáinggar munafek ókkole elzam ókkol der, manúic kúni goijjé, manúic kúni gorá báiye, hóraf, cóuduri goijjé, endilla goijjé, hoi faribó de. Kintu kessú bazai no faribó. Incáalla Bangladecór mazé héndilla sóiyi manúic aijjó toiyari asé, Bangladecór héstani ókkol. Tóile etará incáalla muúmikká ham gorí zaibó, añárar Ruáinggar biruddé ham gorédde asé. Añár hotáre zedún murubbi ókkole fúnor, onorá fottí zone dua goró. Allaye 28 tarikor mazé zennó añárar Ataullah sábore makamát tulibó, kuthót tulibó, e kuthóttun behosúr hálas gorí douk héen gorí onorá añára fottí zone dua gorí. Tóile mor báiyain, ehón aiyí Arkanor mazé zennó añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, etarár torfóttun Twitter account or mazé ekkán post lekké giyé de háilla, yíanor mazé ki hoiyé de aiyó, añára ekkána gorí fúni sai, ar fori sai, zetará fori zano tará fori saiba, zetará fori no zano tará añárar uggúa murubbiye hotá ganoré hoói buzái diyé, onorá ekkána gorí fúni so. Ki hoiyé? Añárar ARSA r torfóttun giyé de háilla Twitter account or mazé lekké de híyanor mazé ki hoiyé de onorá ekkána gorí fúni so. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorór de tamam Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Aijja 24 March 2025, ARSA Freedom Soldier Military account zibá asé, ibár mazé kissú amire muhtoromor photograph ókkol dahá zar de, e babute lekké, ere lekédde baittar mazé amire muhtorom Abu Ammar Jununi zibá Bangladecór mazé elaj goittó zaibar age beca beci ibar biyaramore, biyaram bari gilgói, biyaram serious biyaram eriya, yani, bura buriye ekkán mesal de dua, foran zazzar. Yani, endilla biyaram beci onor dara elaj gronor bútore táite cayed photography maijjé diya. Tóile eçé aró lekédde, ziín niki elaj goittó zaibar age, 2 din age, yani Bangladecór mazé foóñsibar 2 din age maijjíl de endilla photograph ókkol iín. Tóile acá gorí de añára onora beggúne buzí faijjí buli, ar Rohingya bái inde dua goríyum, ar iín hoóñtiyar photo confuse mikká ói zaibói goi, iín mottor fottí hodin homot diya. Ziín niki amire muhtorom mosiyot ziyán dahá zar, ibare endillattú dóijje, arrest goijje, kiyólla goijje, kiyólla nogoré, Allahu aalam. Añára onora zeddúr fúnir eriya, lekin ítarar Twitterottú, ítarar military accountottú ziyán leké yíanoré añára ki gorí farir, dua dekí farir, buzí farir. Tóile iín biyaram óiye de yíanor ekkán document sobut eriya. Yani Bangladecót hánna súniba kiyólla aiccé hoiyóre ekkán añárattú buzabuzir mazé bout dhoilla bodhoilla ódde dahá zar. Eçé yían video re no tulé de dahá zar, video viral óiye, takriban yíano tulá no foredde tálla no tulé de óibo Twitter or mazé. Lekin photograph iín dekíle, manúic iín añára buzíyum de amotto iín, ibá hoçé, ibá de iín leere sul, ibá 24 tarík date diyóre hodún neelaibo, bout dhoilla neelaibo. Lekin hákikot óiye de eçé ziyán lekí ana. Ibá elaj goittó aiccé de Bangladecór, yíanor ekkán sobut, fura Ruáingga koume zani faron. Ibá eçé hánnasún kiyólla aiccé, ibáttu ocúk óiye de endilla photograph yar age no dekíyo, ibáttu ocúk óiye de yían hákiki de yíanor ekkán sobut eriya. 2 din age, Bangladecór aibar 2 din age maijjíl de endilla hoiyóre lekí diyé. Acá gorí onora buzí faijjó. Ó mottor fottí hotá hoó giyé maf gorí diba. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorí de onora buzí faijjó. Añárar ARSA Twitter account or mazé Abu Ammar sábor babote ki hoiyé de yían. Eçé añára ARSA yó houk, ze Bangladecor hókumot houk, ze honikka houk, ze honó ekkán hotá hoiyé goilé directly héndilla gorí añára biccác zani faijjum. Eçé iín de asé policy r kéla ói giyé goi. Beggún policy. Tará politic gorí gorí ham gorá forer. ARSA r torfóttu ki hoór goilé yó, zeén niki tuñí añáre uggúa aiyóre gúca maijjó goi, ó bái cúkuriya. Tuñí añáre galali goijjó, cúkuriya. Endilla uggúa mamala asé, cúkuriya buli tuñí añáre 1000 tiañ diyó, tuáñre yó cúkuriya hoilé, uggúa maincé uggúa aiyóre gúca maijjé goi, tuáñre yó cúkuriya hoilé, hotá ekkán gorí bec kom noóile. Utare hoiyé de cúkuriya, ocántir sáte, ze uggúa gúca maijjé goi ítare, ze 1000 tiañ diyé, taré hoiyé de cúkuriya, dilottú kúci gorí. Eçé hodún mani asé. Saiyó, añárar Cék Burhán sábe yó video lamai de eçé Bangladecor hókumotoré beca beci cúkuriya. Tuáñra añárar koumolla ham goródde yían, ham ki goijjé de yían onorar añáttu buzái diya no forer, onora buzí faror. Tóile azi giyó de háliya 24 tarikor mazé zennán Twitter account mazé leikké, eçé yó Bangladecor hókumotoré cúkuriya. Bangladecor mazé dabai goittó giyé de eçé, añárar Abu Ammar sáb kiyólla Bangladecót giyé de yían fura koume zani faribólla uggúa hoiyé de, ki hoiyé, hoiyé dabai goittó giyé de yían añárar Abu Ammar Arkanor mazé tákite endilla biyaram ocúk óil, tóile hé ocúk loiyóre Bangladecor mazé dabai goittó giyé de héen hoi hotá híkka sabut goríbolla mani añárar Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu Twitter account or mazé e hotágan leikké de. Acá gorí de onora fottí ezzon Rohingyaye buzí faijjó. Ehón onoráre 1 minit anik Arkanor bútoror hotá hoiyóre fúrai diyum, mor báiyain ar mor murubbi ókkol. Arkanor mazé e Mog loiyóre military loi larái gorór bahana gorí, larái gorór fán gorí gorí, añára Ruáingga beggún dorbodor besáhara gorí félai de, onorá hoi faro. Baade yó ehón Mongdu de Butidong, Ratidong, iínor mazé abar Moge dhoilla bodhoilla lain loiyóre zulum gorí gorí añára Ruáingga ókkolore théli théli Arkanottú niyalai de féler. Tóile tará Ruáingga ókkol neli zaite ar doriyar mazé yóntu 2 din age yó 30 zonor uore Ruáingga bud dhufiyóre mori giyé goi. Tóile híntun 16-17 zon Ruáingga faiyé, aijjó 12 zon Ruáinggar mora óddo lac tuwai no fa. Eçé bútore 16-17 zon faiyé de eçé uggúa Bangladecir armir manúic ó fa giyé, BGP hede no hoó, híba BGP asé de, híntu uggúa yó manúic entehal ói giyói. Héen gorí Bangladecor dhoilla bodhoilla news ottú lekí aiyér. En óile iín Arkanor mazé Mog loiyóre military loi larái gorí fán gorí gorí añára Ruáinggare zedún Ruáingga tura gorí Ruáingga asé de iínoré yó sáf gorí fúrai félaibolla kucíc loiyé tará. Tóile mor Ruáingga murubbi ókkol, mor bái boin, ze tará añár hotáre fúnor, onorá fottí ekzone dua goríba. Arkanor bútore tar decót zaga ba zaga zedún añár Ruáingga ókkol duk fadde asé, Allah iínoré hefazot gorouk héen hoi. Baade yó añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief Hafez Ataullah sábolla yó fottí ekzone dua goríba, Allah zeén niki yó gore hom time or bútore behusur halas gorí douk héen hoi. Amin. Añár hotáre eddúr mazé céc gorír. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video biri só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.